Dilolostro YouTube channel la hi le xigodini tshikelela kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana u fike kona exigodini xa Mampela hi bombisa ririmi rero. Muhumelerisi wa vunanga bya xiyimbeleri Benny Mayengani the President Hlavu the Gupta a bombisa leswaku Benny Mayengani the President murhanga phanda va hakela naswona va tlula na Masipala hi ku hakela. Hi voni Hlavu the Gupta a posta ka xiyenge xa mabulu xa Facebook laha a nga vekela xipandzamananga lexi a ha ku xi xavaku, kasi hi ta tsundzuka leswaku ni le ka lembe leri nga hundza u xavi swipandzamananga swi za swi ku swimbirhi hi ku landzelelana. Hi ta tsundzuka u xavi Chevrolet a tlhela xava na Polo, sweswiwani u xavi golufu, se u fika a tsala leswaku mele ni chayaku kona na hakeriwa hi baba, yona a hi nyuwani mara i ya mina ende na letin'wana a ni xavisangi. Se u ringeta ku hi kombisa leswaku timovha leti hi ti tivaka ta yena ta khale wa ha ri na tona, a ngo lo ti xavisa ku va a kota ku xava leyi se a nga hi xava sweswiwani. Se hi marito lamawani u le ku bombiseni leswaku Benny Mayengani the President va hakela swinene, va hakela ku tlula na Masipala. Leswi swi vulaka leswaku leswi a nga na swona Hlavu the Gupta u swi kumi hikokwalaho ka xiyimbeleri Benny Mayengani the President. Hi yo mhaka a ti ba xifuva kumbe ku tundunduzela hi swona leswaku leswi a nga na swona i swi kumi hikokwalaho ka xiyimbeleri Benny Mayengani the President. Loko ho va hi langutini Hlavu the Gupta u sungule ku va a boxeketa ka swa timali loko a karhi a tirha na xiyimbeleri Benny Mayengani the President. Se u tiyisisa swona leswaku Benny Mayengani the President va hakela swinyawula kumbexana a va n'wi rhobi mali. Se hoyo eka Hlavu the Gupta i mhaka ya kahle swinene. Leswi hi la ta avelana na n'wini eka Dilolostro YouTube channel. Loko mi nga se subscribe eka channel ya hina hi kombela nseketelo wa n'wina. Eka n'wina mi nga subscribe hi ri xandla ehenhla ka xin'wana xa nseketelo wa n'wina hi wu khensa hi tlhela hi vuyelela. La ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini, leyi i channel ya n'wina ya gaga.